Kumpi Nihnate a lian 20. Hezekiah cinatna. Tua hun laitakin Hezekiah cina in si dektak hi. Tua ciangin Amoz tapa kamsang Isaiah hong pai-in ama kiangah, Topa in hih bangin ci hi: Na innkuan vai ding hawm in, bang hang hiam cih leh nang na si ding hi, na damkik zo kei ding hi, ci hi, a ci hi. Tua ciangin Hezekiah in a mai kawm lam ngatin Topa tungah thu ngen a, Nangma mai-ah thuman tak le ka lungsim khempeuh tawh ka gamtatna le nangma muhna ah a hoih ka sepna thu tu-in hong phawk in, kong thum hi Topa aw, a ci hi. Tua ciangin Hezekiah nakpi takin a kap hi. Tua ciangin inn tual laita panin Isaiah a paikhiat ma-in ama tungah Topa thu hong tung hi. Kilehkik inla keima mite makai Hezekiah kiangah hih bangin gen in: Na thungetna ka za khin a, na khituite ka mu khin hi. En in, nang kong damsak kik ding a, ni thum ni-in Topa biakinn ah na paito ding hi. Na nuntakna kum 15 sung kong behlap ding hi. Assyria kumpipa khut sung panin nangmah le hih khuapi ka honkhia ding a, keima hang le ka nasempa David hangin hih khuapi ka hu ding hi, ci hi, ci-in gen in, a ci hi. Tua ciangin Isaiah in, Theimoh khat hong la un, amah a damkik theih nadingin tuate la unla, a ui lut nuh un, a ci hi. Tua ciangin Hezekiah in Isaiah kiangah, Topa in kei hong damsak nading le a ni thum ni-in Topa biakinn ah ka paitoh nading a lim bang hi ding ahi hiam, a ci hi. Tua ciangin Isaiah in Topa in a ciamsa thu hong hih nadingin Topa tung panin nangma tungah a lim hih bang hi ding hi. A lim kal 10 maipai ding hiam? Ahih kei leh kal 10 nungkik ding ahi hiam, a ci hi. Tua ciangin Hezekiah in dawngin, Lim kal 10 a mainawt ding a baih khat ahi hi. Lim kal 10 nungkiksak zaw in, a ci hi. Tua ciangin Topa tungah kamsangpa Isaiah kiko hi. Tua ciangin amah in Ahaz ni nai tungah a ni tumsa a lim kal 10 lehlak kik hi. Babylon kamtaite kisang. Tua hun laitakin Babylon kumpipa Baladan tapa Merodak Baladan in Hezekiah kiangah laikhakte le letsong khat tawh kamtaite a sawl hi. Bang hang hiam cih leh Hezekiah a cina hi, ci-in amah in za hi. Tua ciangin Hezekiah in amaute na zin do a, amah in amaute kiangah a van koihna inn khempeuh, ngun, kham, a namtuinate, sathau manpha, a galvan le a van koihna innte ah a omna khempeuh a lak hi. Ama inn sung hi taleh, ama gam sung khempeuh pan hi taleh, Hezekiah in amaute a lah loh om lo hi. Tua ciangin kumpi Hezekiah kiangah kamsang Isaiah hong pai-in ama kiangah, Hih mite in bang gen ahi hiam? Koi lai panin nang kiangah hong pai ahi hiam? a ci hi. Tua ciangin Hezekiah in amaute Babylon gam, a gamlapi panin hong pai uh hi, a ci hi. Amah in amaute in, Na inn sungah bang mu ahi uh hiam? a ci hi. Tua ciangin Hezekiah in dawngin, Amaute in ka inn sunga om khempeuh mu uh hi. Ka van koihna inn sungte panin amaute ka lah loh bangmah om lo hi, a ci hi. Tua ciangin Isaiah in Hezekiah kiangah Topa thu za in, En in, na inn sunga om khempeuh le na pu na pate in tuni donga a kholte Babylon ah a kipuak ni ding hong tung ding hi. Bangmah kisit lo ding hi, Topa in ci hi. Nangma sung pan a suak na tapate pawlkhat kilakhia ding a, amaute pen Babylon kumpipa inn sungah inn sung mangte hi ding uh hi, a ci hi. Tua ciangin Hezekiah in Isaiah kiangah, Na gensa ahi Topa thugen a hoih hi, a ci hi. Bang hang hiam cih leh amah in keima hun sungin kilemna le lungmuanna a om nak leh bang phamawh ding ahi hiam, ci-in ngaihsun hi. Hezekiah sihna. Hezekiah sepna a om laite, a vangliatna le tuili le tuilakna bawlin khuapi sungah tui a tutna Judah kumpite khang tangthu laibu sungah kigelh hi. Tua ciangin Hezekiah si a, ama tangin a tapa Manasseh in a uk hi.